Көһүүгэ түбэһэн түүнүк кыһыллаахха барбыппыт хоту. Атырдьах ыйын бүтүүтэ хонностубуппут ол Хайахсыт сириттэн. Бу Бэстээхи киирбиппит хас да хонон дэриэбинэ ыараханын айаннаан онно ардах тымныы күһүн ону маны биэрэккэ бу Бэстээх биэрэгэр таах кумахха аҕалан куппуттар эмиэ талах төрдүгэр. Онтон хас да хонукка ол манна Бэстээх биэрэгэр олорон бараммыт борокуоппут кэлэн дьэ хоту дойдуга бар ээ симиллэммит таһаҕас баарсат этэ аны хабыыта суох хоһо суох таа онно лыык курдук симиллэн баран онно аара дьоннор өлөллөр ону тохтотоннор биэрэккэ таһаараннар таах кумахха кистээбит кистииллэр быһыылаах Эдьигээн оройуонун атаары дэһииргэ тиийбиппит Наһаа бэлэмэ суох туохтаабыттар эбит дьэ, дьаһайбыттар эбит. Оттон иһин дьиэлээх-уоттаах туома хаххалаах сир эбитэ буоллар наһаа элбэх киһи өлүү суоҕа этэ буолуо. Туох да киһи бөҕө баһаам өлбүтэ. Мантан тиийээт ол дьиэбит тымныы буолан икки балтым ийэм ыалдьан кыайан турбах буолан хаалбыттара. Үөрэх диэ суох, үөрэнии кэлиэ дуо, ол сэрии да, сут да, өлүү да барыта. Миигин эрдик ыыппыттара убайым дойдубар бар диэн. Икки сыл буолан кэлбитим түүнүн түөрт сыллаах. Онто кэлэн Бүтэйдээххэ кэлэн мин аймахтарбар улааппытым, олорбутум.